Кыш бабайҙарҙы Рәсәй актеры Никита Джигурда етәкләһә, уның ейәнсәре ролен телетапшырыуҙар алып барыусыһы Евгения Машко үтәне. Ойоштороусылар әйтеүенсә, парадта 1000-ға яҡын ҡыш бабай һәм ҡарһылыу ҡатнашҡан. Иң яҡшы персонаждарға бүләктәр тапшырылһа, Ҡунаҡһарай янындағы майҙанда ҡарһылыуҙар төрлө конкурстарҙа һынау тотҡан. Ярышта Сибай ҡарһылыуҙары башҡаларҙан кейемдәре, матурлыҡтары, дәрт-дармандары менән дә айырылып торҙо. Өфө ҡалаһында бөтә Рәсәй ҡарһылыуҙар парады үтте. Сибай ҡалаһының командаһында 11 ҡарһылыу ҡатнашты. Иң шәп ҡарһылыуҙар командаһы номинацияһында еңеү яулар өсөн беҙ әҙерлекте декабрь айында уҡ башланыҡ. Костюмдар әҙерләнек, бейеү һалдыҡ, дефиле әҙерләнек һәм беҙҙең команданы парадтың иң шәп ҡарһылыуҙар командаһы тип жюри билдәләне. Беҙгә йәйгелеккә Башҡортостан буйынса ялға сертификат бүләк иттеләр. Сибай командаһында 11 ҡарһылыу ҡатнашты. Беренән береһе сибәр, матурҡайҙарҙы тыуған ҡалабыҙға, тыуған төйәгебеҙгә сикһеҙ һөйөү берләштерә. Тап ошо хис-тойғо ярышта еңеп сығыуға булышлыҡ итә. Гүзәл заттарҙың тырышлыҡтары бушҡа китмәне. Сибай ҡарһылыуҙары еңеүсе булараҡ республиканың туристик ял базаларының береһенә ял итеү сертификаты менән бүләкләнде. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Кадаева, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.